Felis tardi, felis tardi. Awe ta bierne, 19 di januari. Si bula, dianan ta bula, bula, dianan ta bula. Pues ya ta asina un beki e prome luna di aña 2024 ta pasa nos bai. Un siman mas di trabou tras di lomba. Danki pa tur e palabranan di sigur nos bisa di elogio ku nos ta hañando. Nos ta ban drenta e siman ku ta bai bin aki. Banda dje echo ku ta siman di tumba, pero ta siman tambe di presupuesto, si. Pues un siman sumamente importante den e riba e panorama sigur pa loke ku ta trata maneho di pais, sigur tambe den parlamento ku ta e tratamentu di presupuesto 2024 di pais Kòrsou ku ta bai kuminsá tuma lugá e siman ku ta bin aki di reunion públiko den parlamento. Pues i p'esei tambe m'a skohe pa e siman aki ku ta siman promé ku esei pasa ku abo públiko tur esunnan interesá pa asina bo bira un tiki mas mihó informá, un tiki mas sabí di e presupuesto. Kon un presupuesto tin kada den otro, kiko ta e base legal den e presupuesto. Nos a pasa dor di Areglo di Estado di Kòrsou, ku ta nos konstitushon, nos a pasa dor di Ordenansa di Pais, Lei di Kontabilidat. Tambe nos por a mira algu di e Ordenansa di Pais Finansieel Beheer, maneho finansiero. M'a kuminsá tambe pa atendé e promé Konseho di CFT di un di sèptèmber riba e presupuesto 2024, anto awe mi ta bai kontinuá e ora ei ku di dos konseho di CFT ku tabata shete di desèmber aña pasá. Pues despues ku CFT a tuma nota di e nota di kambio, nos a komprondé awe nos a risibí un di dos nota di kambio. Yes. Pues e notanan di cambio, cambionan riba e presupuesto ta keda drenta. Un saludo tambe pa tur esunnan di Ministerio di Finanzas cu tambe ta wak. Mi ta masha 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 honra cu bosnan atencion. Pues, ora nos ta bay pa e documentonan. Si, manera semper, documento, nos ta traha cu documento. Yes! Anto rei nos ta bula mesora, so awe nos tin idea di sigur hasi dos conseho, kisas tres, anto rei mañan cu Dios ke, na lugar di djadomingo o shetor, djasabra, no perde, djasabra, mañan cu Dios ke, anto rei nos ta bin cu e di Kuater i muy probablemente e di ultimo seshon, ke men p'esei tambe awe nos lo bai ta un tiki kargá, karga ku mi, buta atenshon, kos interesante pa nos bai aden. Bon, nos no pèrdè mas tempu. Esaki, si bo wak e bon, te aki, ta e Konseho di CFT shete di desèmber 2023 riba e promé nota di kambio riba presupuesto den konsepto di Pais Kòrsou 2024. Oké, loke ku ta sumamente importante pa bo tuma nota, mi a pasa dor di e konseho aki di mes, un total di nuebe página inklusive tambe anekso. Nan ta bisa bo, refiriendo na e promé konseho ku nos a tendé un di sèptèmber 2023 te aki, nos a tendé esei anteyera, ku aki den CFT mester a konstatá ku e presupuesto den konsepto tabata falta sigur un ke otro kalkulo. Ya nesesario, sigur pa loke ta trata refinansiamentu di e sosten di likides i tambe un solushon pa e problema di Enea. Entre tantu e problema di Enea esei ta hinká den e nota di kambio, pero pa loke ta trata e refinansiamentu tambe di e sosten di likides nos ta bin un bes aki riba dje pasó. Bo ta bai tochi e rentelastnorm. E loke ku nos a splika ku e rentelastnorm, tambe wak si bo ta mira kisas un calculator riba bo pantaya. Anto ri tambe mi ta buta esei, yes, ok. Nos a bisa, yes, te aki, ku un calculator, ku si E entrada, entrada, tene kuenta, entrada di e sektor kolektivo promedialmente pa último tres añanan tabata 1.7 milyard florin, ya, ke mei laga nos bisa un aña tabata 1.8, Esun aña tabata 1.7, huntu 3.5, di tres aña ta 1.5, 5 milyard, repartí promedialmente dor di tres periodo, 3 aña ta mas o ménos 1.7 milyard. Ok, e rentelastnorm ta bisa bo ta 5% di esei bo tin ku kue. Pues 5% di e entradanan promedial ku e sektor kolektivo di pais a generá durante un periodo di 3 aña previo, pues promé ku e aña di atendementu di e presupuesto òf promé ku e aña ku bo ta entregá e presupuesto. Pues esei ta enserá, nos ban bèk, ke men di si ta 1.7 milyard un aña. Ya, no kuantu sera ku esei ta. Bon, ami ku e, ami limpi'é eigenlijk por kompleto, si. Yes, ok, mihó, ok. Pues si ta 1.7 milyard mas, amor di papia, 1.8 milyard, ya, mas 1.5 milyard, ya, bo ta yega riba 5 milyard, bo a repartié dor di tres, kasi 1.7, ya, 1.67, ke men di esei ta enserá ku mi rentelastnorm mester ta 5% di esaki. Pues 5% bia 0.05, pues mi rentelastnorm no por surpasá e ora ei den ehemplo aki mas ku 83 miyon florin. Mi rentelasten, ke men di loke ku mi tin ku paga pa aña na interes, no por surpasá mas ku 83, laga nos bisa 85 miyon florin pa aña. Anto, CFT ta bisa bo ku nos ta teme ku mirando tur e kompromisonan ku gobièrnu tin, pues mirando refinansiamentu di debe, mirando tambe pues e sosten di likides, mirando e interesnan tambe ku gobièrnu tin ku paga riba debenan atrasá, pasobra tene kuenta pais tin un kantidat di debe, ya, pais, si ta bon awor aki tin mas o ménos 4.3 milyard florin na debe di kua tambe bo ta paga interes riba esei, si, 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 bo ta paga interes riba esei. Anto, laga mi wak si mi por buta den kamera esei pa bosnan. Anto ki ta pasa? Riba eseinan tambe bo ta paga interes. Ke men di konhuntamente tur interesnan ku bo ta paga ei no por surpasá e rentelastnorm, 83 òf 85 miyon florin ei. Anto ta esei ta loke ku CFT ta teme p'e. Pasobra nan ta bisa bo ku ya esei nos ta kore e risiko ei. Pues ku nos ta kore e risiko ei pa surpasá e rentelastnorm. Anto una bes ku bo surpasá e rentelastnorm, anto rei Hulanda no por fia bo sèn. Pasobra esei ta esei ta stipulá komo tal den e lei di supervishon finansiero. Ya, pues esei ta stipulá komo tal den e lei di supervishon finansiero. Wak ku mi por saka e overzicht aki, karga ku mi, anto rei mi ta wak. Pasobra esaki tambe ta sumamente importante i interesante pa bosnan por haña un bista di dje. Wak ku mi ta bin bèk. Ok, mi ta bin bèk riba dje. Mi ta bin bèk riba dje. Mi ta ñe anto ri mi ta tir'é. Wak ku mi tene akinan. Ok, no, e file no ta valid. Bon, pero en todo kaso, pues ta esei ta loke ku CFT ta. bisa bo. Laga nos ban sigui e ora ei pa e um, ah, teki. Wak bo ta wak e? Yes! Oh, bo, tremendo. Sí, nos sale for sí, nos ta bezig ta. Hunga ku nan, hunga kuné, te ora ke. Bon, a teki. Bo ta mira aki? Pues si bo mira den e pantaya aki, bo ta mira tur e debenan ku pais Kòrsou tin. Ya, for di aña 2010 ku bo tin awor aki un bono ku ta bai vense otro aña 2025 pa un montante di 140 miyon florin. Bo ta mira loke ku tin ku paga na interes patras, e kolom, e penultimo kolom patras. Anto e ultimo kolom patras ta e tasa di interes ku ta kobra riba e bono. Anto bo ta mira te na final abou mas o menos 3.4 miljard, si bo konta tur e debenan aki, pasobra e debenan aki ta debenan di pais Kòrsou te 1 di yanüari 2022, pues dos aña pasá. Entretanto mi ta kere lo tin un bista muchu mas aktualisá ainda. Anto banda di dje bo ta mira eigenlijk opname, refinansiamentu di e sosten di likides di covid, anto tambe bo ta mira un un sosten mas di 140 miyon florin. Ya, anto ri esei ta suma algu mas ku, laga nos bisa kiko, un milyard florin. Anto ri bo ta yega na e totalidat di e debe ku pais Kòrsou tin. Ke men di banda dje echo ku pa refinansiá e debe di covid bo tin ku paga interes, pero bo ta pagando interes tambe riba tur e bononan aki ku bo ta mira for di 2010 Kòrsou a bin ya ta emití, pues fia pa e por haña sèn. Bo sa no mira? Ok, bon. Bueno, dus Mi hende bo mes por wak ta keda sin ten aña nan. Nos bin bek. Nos ban den politica awor aki. Bon, si. Ok, laga nos bin bek. Dus, esei ta enserá ku ora mi bai bek e ora ei pa e, si, mi ta kit'é, anto nos ta ban bek e konseho di CFT. Nos ban esei. Nos hunga un ratu. CFT, si, a teki. Nos, yes, ok. Anto rei nos ta bote. Ok, ke mendi, si bo wak, nos bin bek riba e konseho di CFT aki, bo ta mira e ora ei ku Ku CFT ta tin su preokupashon pa ku esei. Pues e tin su preokupashon. E tin su preokupashon, ya. Ok. Dus CFT ta bisa bo mas leu tambe ku bon bo solushon pa ku e asuntu di Enia e ta den nota van wijziging. Un beki bo tin un otro advies di 12 di januari Tambe di CFT pa cu e solucion di Enia, tambe cu nos haña chance ta pasa door dje oordeel, pues huicio di CFT, cu Corsou a buta mas o menos 30 miyon florin tur aña, pasobra ta esey ta loke gobierno di Corsou a propone, 30 aña largo 30 miyon florin pa asina por handle E problema di Enia. Pa asina bo por tin un suma di mas o menos 900 miyon florin, esei ta di gobièrnu di Kòrsou so, sin konta esun di Banko Sentral, pa buta pa por garantisá ku e esunnan ku tin nan depósito òf esunnan ku ta bezig ta spar pa nan penshon, òf esunnan tambe ku ta kobrando nan penshon, sigur esunnan ku ta bezig ta spar pa nan penshon, ku na e momento ku nan baha ku e ku edat di penshon, ku tin un fondo, tin un sèn ku ta garantisá nan pago di penshon. Pues gobièrnu buta 30 miyon den e presupuesto, anto e tin ku kuminsá botea tambe e próksimo 30 añanan. Anto esei ta tuma lugá eigenlijk desde 2027. Anto e ta bisa bo ku den e nota di kambio aki tambe E loke gobièrnu tin ku paga na interes ta 46 miyon florin pa aña únikamente pa refinansiamentu di e sosten di likides. Ke mende keda ora ei ménos ku 40 miyon florin over, si bo tene kuenta ku e rèst ta las norma. Ta 40 miyon ei ku ta sobra sigur un parti ta bai na pago di interes riba e bono debenan bieu ku mi a kaba di mustra bo ei. Dus Curaçao houdt deze rentelasten in de nota van wijziging Meerjarig gelijk op het hoge tarief. Oké. Pasobra gobièrnu di Kòrsou a sali presupuestá e interes, e pago di interes ei na 46 mion pa aña, ya, saliendo for di punto di bista ku n'e momento ei ainda Hulanda no a aprobá e solushon ku gobièrnu a presentá pa ku Enia. Pasobra gobièrnu di Hulanda bisa si nos aprobá e solushon di Enia ku gobièrnu di Kòrsou a presentá, anto nos ta baha e tasa di interes kontra kua nos ta refinansiá e debe di Covid di 5,1% riba bèk pa 3,1 òf 3%. Ya, awor aki ta mas o ménos 3,1 dor ku entretantu CFT a bai di akuerdo ku e proposishon ku gobièrnu di Kòrsou a presentá pa e problema di Enia. Pero asina mes CFT ta bisa bo, es por ver ku durante 30 aña en bèrdat nos tin e disiplina pa buta e 30 mion ei tur aña. Bon, anto nos ta sigui. Pues, tambe loke CFT ta bisa bo ta ku pa loke ku ta trata e, mi wak mi bo te asina aki mas grandi, yes, si, mi wak mi bo te asina aki, ok, mion. Pues tambe pa loke ku ta trata e gastunan di personal, esei tambe ta loke ku mi a bin ta bisa, gastunan di personal na Kòrsou ta strukturalmente mas altu Pa 2024 kompará ku 2023 esei por parti ta komprendibel paso mester paga indexering, gobièrnu paga indexering 2023 ei di e salarionan di ámtenarnan i gelijkgestelden, pues esunnan ku ta hasi trabounan similar na ámtenarnan sigur den órganonan di estado di pais Kòrsou pa aña 2019 i aña 2020. Pero awor falta e di dos parti paso gobièrnu di Kòrsou tin ku paga tambe indexering i loontrede. Anto eseinan a buta nan den e presupuesto. Esei ta klòp, ja. Dus deze bedragen worden met de nota van wijziging verder verhoogd. Loke ku si CFT ta bisa bo un beki ta ku gobièrnu di Kòrsou a tuma kuenta ku un tasa di inflashon mas haltu ku realidat. Kiko ta inflashon? Inflashon ta ku tur aña preis di bida ta subi. Pues preis di komestibel i kombustibelnan ta subi mas o ménos ku un 2%. Eigentlik 2% loke mundialmente sigur Banko Sentral den Banko Sentral di Europa ta konsiderá komo responsabel. Bo ta bon. Nos no mas ku 2%. Ya, 2%. Kòrsou normalmente konosé inflashon último aki muchu mas haltu ke esei. Nos konosé inflashon di kasi 8%, 7,4, 7,5% sigur pa loke ku ta trata e aña 2021 despues di Covid, ta mi wak, si, 2021, 2022, bo ta wak den outlook di Banko Sentral. I mi awor aki, nos purba i tene kuenta ku e inflashon ta baha, anto di mes tambe ora ei pa ekonomia por krese, sigur e kresementu ekonómiko ta mas haltu ku e inflashon, pasobra ora ei bo tin un di bon, pasobra tantu bal bo tin un Porsentahe di kresementu di ekonomia haltu, pero esun di inflashon ta mas haltu. Keme kresementu aki tòg ta bai pèrdí efekto. Sigur den saku di nos tur, pasobra bo no ta sintié. Ya, pasobra inflashon ta kibra e kresementu ekonómiko. Keme p'esei nos ta spera ku e kresementu ekonómiko su tasa su ta mas haltu, su porsentahe ta mas haltu ku esun di inflashon. Anto e ora ei bo tin un bo ta sinti un di bon den bo saku. Pues pa bin bèk. Dus, p'esei nan ta bisa bo tambe, CFT ta mustra ku e gastunan di personal den e presupuesto ta supstansialmente mas altu ku loke a wòrdu realisá den 2023. I CFT tin preokupashon pa loke ta trata e gastunan altu aki di personal. Oké, bon. Banda di esei tambe CFT ta bisa bo ku gobièrnu ta buta riba e presupuesto entradanan ku ainda no ta disponé di dje. Ta loke ku mi a bin ta bisa kaba, e license fee Voor kansspelaanbieders. Pues, sigur pa loke ta trata e mundu di gaming, online gaming, ya, esunnan ku ta ku tin lisensia, bo tin e master license holders, e sub license holdersnan, anto p'esei tambe e lòk, pues p'esei tambe minister, gobièrnu ke bin ku e lòk pa kaba, pero echo ta ku e lòk ainda no wòrdu atendé te pa ku e ta lei, pero gobièrnu buta kaba sigur Mas ku 40, sigur un 40 mion florin den e presupuesto komo baten, entrada. Ya, na e license fee ei. Entonces p'esei CFT ta bisa bo wak, e lei aki no ta ni presente. Pues, si bo ke ta realístiko ora bo ta traha bo presupuesto, sali for di realidat. Ke men di kita e kos ei bah'é. Ook bevat de begroting met de nota van wijziging nog steeds de door het CMC te betalen rente, baten en aflossingen. CFT ta bisa bo wak, ainda den bo nota di kambio tene kuenta ku CMC, dus Curaçao Medical Center, ta paga bo, ta los af, pues ta paga bo bek debe i tambe interes riba esei. Pero e realidat ta ku CMC no ta den e situashon finansiero pa paga bo nun di dos. CFT por ultimo a paga na juni 2020. Pues kasi 4 aña sin paga. Kiko ta buta bo pensa ku e aña aki si e ta bai paga? Tin un mehora den su situashon ku duna bo indikashon pa pensa ku e aña aki si e ta bai paga esei? No, mi ta kere. Bon, dus p'esei tambe CFT ta bisa bo, epa, bo mester ta realístiko tambe pa ku bo baten, pues bo entradanan bako así, ya. Pasobra e risiko ta grandi ku e pagonan ei no ta bai tuma lugá. Banda djesei, CFT ta bisa bo tambe ku bo tin ku evitá ku CMC ta bati bankarota atei. Daarnaast benadrukt het CFT nogmaals de noodzaak om op zeer korte termijn tot een oplossing te komen. Pasobra bo ta spera pago di CMC, tantu aflossing, pues pago bek di debe interes, pero nan mester den un situashon pa generá plakanan pa paga bo. Awor si esei no wòrdu remediá ku no tin un solushon pa nan situashon prekario finansiero, finansiero prekario, nan no por ta di estado tampoco yori pa paga bo e debe bek di konstrukshon di hospital ni interesnan ku nan tin ku paga huntu ku esei. Ke men di purba di evitá ku CMC ta bai bati bankarota. Bisei nan ta bisa bo dekonfitura. Dekonfitura ta un palabra bunita pa faillissement, bankrut. Bon, mas aleu, tambe CFT tin inseguridatnan pa loke ku ta trata sigur, ya, den e kaso aki, nan ta bisa bo ku wak, nos no ta mira medidanan ku ta mitigá, pues ku ta purba di kontrolá, fangu, ya, e diferente risikonan ku Kòrsou ta enfrentando. Pues, banda dje echo ku bo gastunan di personal ta haltu, pero tambe bo gastunan di produkto i servisionan. Loke boso nan ta kòrda, mi a bisa bosnan, eigenlijk komo un disko rayá, dos pòst ku sigur kada bes ta un risiko i ta pisa i ta subi, ta haltu. Ta gastunan di personal, anto gastunan di produkto i servisionan. Pues nan ta strukturalmente nan a wòrdu hisá den e presupuesto aki. Anto esei ta loke CFT ta bisa bo tambe, Deze verhoging is onder meer het gevolg van een inflatiecorrectie van circa 8%, terwijl in 2024 circa 3% inflatie wordt verwacht. Ke mende ku pa 2024 nos spera un inflashon di 3%, pero gobièrnu Den su presupuesto a koregí e gastunan aki pues a hisa nan ku 8% inflashon na lugá di kisas 3% inflashon. Anto e CFT ta puntra dikon? Duna nos un splikashon. Presidente bisa bo CFT adviseert in ieder geval de omvang van de inflatiecorrectie opnieuw te bezien. Reevaluá e korekshon di inflashon ei ku bo a introdusí di 8%. Anto tambe bo gastunan di produkto i servisionan, buska manera pa baha nan. Kòrda, bou di e pòst produkto i servisionan a bisa kaba ta yen kosa ku bo komprondé. Consultant, si, un trabou aki, un trabou ayá, ya, outsourcing, esei ta di goederen en diensten, bo por outsource, bo ta paga un eksterno hasi trabou pa bo. Pero den e pago di externonan ei, bo mester tin control di su trabou, bo mester tin un tarifa maximo cu ta vigente, ken ta controla esei, anto ken di cu bo no ta mijo hende haña e trabou corecto tambe. Pues ei dinnan tin hopi espacio pa corupcion, nepotismo, corupcion, friends and family. Bon, laga nos bin bek. Dus, y p'esei CFT ta bisa bo tambe, dor di e gastunan di interes asina alto den 2024, CFT ta spera di Kòrsou ku nos lo bai surpasá e rentelastnorm, òf nos ta bai yeg'é en todo kaso, manera stipulá den bo Rijkswet Financieel Toezicht. Pues bo Lei di Reino Supervishon Finansiero. Manera mi a splika bosan ku si e entrada promedial di sektor kolektivo durante e último tres añanan, promé ku e aña di entrega di presupuesto, ku men sigur durante 2022, 21, 20. Ja, laga nos ta konta 2023, 2023 entregá presupuesto. Ke mende si ta enserá si entrada promedial ei tabata 1.7 miljard, 5% di dje mas o ménos, afgerond, nos bisa 85 mion florin, anto nos ta bezig ta yega na esei, na pago di interes. Ja, om te kunnen vaststellen of de rentelasten binnen de rentelastnorm blijven, zal Curaçao nog moeten rapporteren over de cijfers van de collectieve sector over 2021, 2022. Pa lei, Kòrsou mester responsabilisá kiko ta e balor di e sektor kolektivo di pais. E ta nesesario pa bo sa realmente ta kiko ta rentelastnorm òf kiko bo sektor kolektivo a produsí. Awor si bo no tin un bista konkreto kiko ta bo sektor kolektivo ni su balor, anto ta difísil ora ei Nos por hasi indikashon, kalkulo, pero pa konkretamente bo sa, ok, ta esaki ta e balor di nos sektor kolektivo. Kiko ta sektor kolektivo? E aparato gubernamental, pues e ámtenar, aparato huntu ku e diferente órganonan rondó di dje, ligá direktamente òf indirektamente ku tambe ta sirbi pais, pueblo, den un òf otro forma. Ya. Pues nan huntu. Anto kada bes di nobo atrobe gobièrnu di Kòrsou ta keda sin produsí un rapòrt òf en todo kaso un indikashon konkreto kiko ta e balor di nos sektor kolektivo. Anto si esei no tuma lugá bo no por definí e ora ei e rentelastnorm, anto si dado kaso bo pas'é mes CFT ta bisa bo ya, anto e ora ei nos no por fia bo Sèn mas, si bo tin mester. Zolang deze rapportage ontbreekt, kan het CFT zich geen oordeel vormen of aan de criteria van het aangaan van nieuwe leningen wordt voldaan. Ke men di si nos por bisa bo ku en bèrdat bo ta kumpli ku e kondishonnan pa hasi fiansanan nobo. Anto si ke ken bo den bo tin ku hasi fiansa nobo, seka Hulanda. Ta esei ta loke RFT ta bisa bo. E promé un pa yega na remarke pa fia bo sèn Hulanda konforme e Lei di Supervishon Finansiero. P'esei, segur e debe di pais di 4.3 milyard florin, ta 4.3 milyard florin ku gobièrnu di Kòrsou debe gobièrnu hulandes, pasobra gobièrnu di Kòrsou a klòp pa gobièrnu hulandes yud'é. Asina simpel. Bon, pa nos sigui. Dus het CFT wijst erop dat de kapitaaldienst tambe tin un saldo negativo. Wak, bo bai aki bou, si, documento nueve pagina, bo bai aki bou bo ta mira ku bo entradanan riba bo kapitaaldienst ta 177 mion, pero bo uitgaven, salida, gasto ta 210 mion. Ke meen di bo tin un diskrepansia. Bo tin un deficit, un tekort, paso bo entradanan ta mas abou ku bo gastunan, òf ku otro palabra bo gastunan ta mas altu ku bo entradanan. Ke mester signifiká ku akinan bo tin un deficit di 33 miñon florin. Anto kon bo ta bai si kòver esei? En prinsipio bo mester kòver esei dor di di bon riba bo gewone dienst, bo current account, bo kuenta koriente, loke nos a splika, ta e kuenta kaminda bo ta paga gastunan operashonal di bo gobièrnu, ya, ku ta run, ku ta run estado di bo pais. Bon, laga nos bin bèk. Dus, nos tabata ta aki. Ok, yes. Ya, anto e CFT ta puntra nos su mes kon bo ta bai hasi cover e diskrepansia ei. Ja, want de ontvangsten op de kapitaaldienst zijn onvoldoende om de investeringsuitgaven en de contractueel overeengekomen aflossingen op leningen te dekken. Pasobra ora bo sta mira e lista di tur e debenan ku gobièrnu di Kòrsou tin, wak si mi por buta esei, anto ei bo ta mira ku e debenan ei tambe bo tin ku lòs nan af. Ya, i men bo tin ku paga nan un dia. Esun di 140 miyon ta vense otro aña, 2025 e ta vense. Ke men, si, mi wak ku mi ta buta e pa busnan tambe, mesora, ateki. Si? Anto mi ta tira, yes. Ke men bo ta mira ku aki Esun di 2010, un di 2010 ta vense 2025, dus un di 140 miyon ku CFT ta papia di dje. E siguiente di rei ta vense sinku aña despues, 2030, ku ta 370 miyon florin. E e! E siguiente di rei pa vense ta sinku aña despues di 2030, 2035, ku ta 475 miyon florin. Bon, e siguiente den rei pa vense, ke mester aki ta 2010 so. Debinan, bononan di 2010 so. Ja, e siguiente pa vense ta 2040, 5 aña despues, ku un total di 582 miyon 391 mil florin. Anto kiko bo tin ku paga originalmente na interes, kisas por a subi, pero esaki ta todo kaso 2022, te aki, 3.850.000, 10.637.500, 14.250.000, 18.199.700. Esaki ta 2010 so. Sin konta e debenan ku a bini despues. A bini despues. Ya? Aki. Dus, 2013, 2014, 2015, 2015, 2016, 2017, 2019, te na e momento Covid, sosten di likides, 2020 ku kon ku bo bòlta e tabata nesesario pasobra si no nos pais awor aki lo no tabata den rekuperashon ekonómiko manera e ta. Nos lo a dura hopi mas tantu pa sali for di e buraku. Ofisialmente nos lo a sali 2026 ku e sosten di likides aki mes, pero parse tur indikashon ku nos ta sali aña aki ofisialmente. Si no tabata den sosten di likides e por a konta sigur despues 2030 nan kisas, depende kuantu ekonomia lo a kontraé sin e sosten di likides aki. Asina mes ekonomia a kontraé, el a baha ku 20%. Laga para sin dje. Bon, awor pa nos bin bek. Dus, mi ta kita esei, anto nos ta ban bek e, yes, nos ta ban bek esaki. Ya, laga mi bote. Bon, nos kontinua. Ok. Dus, esei ta loke ku CFT ta preokupá kuné. Ya. Tambe gobièrnu Ta bisa bo, ok, mirando ku tin un di bon, bek mi ta mustra bo e. Mirando ku tin un di bon, ta asina gobièrnu a reservá kaba 14 miyon for di e di bon ei, ku nan ta spera ku 2023 lo a sera kuné. Pues eigenlijk, si ta por riba papel, 2023 lo a sera ku un surplus, un di bon. I e gobièrnu ya kaba ta tira man riba e surplus ei. Eigenlijk e surplus ei ta ei pa kompensá e defisitnan di añanan promé. Pasobra añanan promé ta tin buraku. Awor ku tin di bon, e di bonnan ei ta pa kompensá e burakunan ei. Pero ya kaba gobièrnu a tira man pa un montante di 14 mion florin riba e di bon ei. Anto CFT ta puntra su mes eigenlijk pa dek ya e tekort, e deficit den kapitaaldienst ku mi a mustra bo. Pero CFT ta bisa bo no, e kos ei bo no por hasié. Si bo ke eliminá e diskrepansia riba kapitaaldienst, kuminsá paga bo debenan trempan. Ya bo tin ménos sèn pa saka e aña siguiente. Pasó, si ta bon bo ta likida. Ta p'esei bo ta traha di bon. Bo ta traha di bon surplus, unu pa paga bo debenan bèk, anto pa invertí den pais. Awor ta netamente loke nos ta keda sin hasi. Nos ta traha di bon surplus, pero nos ta usa sèn pa hasi kos di bon bida kuné. En bes di paga nos debenan bèk, Pasobra bo sa mes ta mira kuantu debe Kòrsou tin, anto invertí, hasi invershon públiko den bo pais ku ta sumamente nesesario pa ekonomia es ku ta kresiendo sigui krese òf bai den un drive mas duru ainda, ya, pa nos tin un pais ku nos tur un dia riba dje por bisa ku nos no tin ku bai otro kaminda pasobra nos tin un bon bibá aki. Pero esei no ta tumando lugá, ya, pues. Esei ta loke ku e karta tambe ta bisa bo, CFT ta splika bo den su konseho. Het CFT acht de reservering niet in lijn met de uitgangspunten van de Rijkswet Financieel Toezicht en verzoekt Curaçao deze van de begroting af te voeren. Kita kos ei? Kita kos ei? Si bo ke kòrta e diskrepansia ei, ga over tot vervroegd aflossen. Kuminsá paga. Bo debe nan trempano a. Esei ta loke bo tin ku hasi, pasobra un dia bo tin ku paga nan, bo no ta bai skapa. Bo no ta bai skapa, pasobra dies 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 loke ku tuma lugá ei, e ganga ei no ta bai bin bèk mas. Si e bin bèk anto e rei ta kompletamente otro kondishon lo tin. Di kere ta kondishonnan ku lo bo ke tende di dje, ya. Dus, awor, pues, esei ta lòs, kita. Banda di esei, nan ta bisa bo. Ta deseabel pa Kòrsou mas pronto ku ta posibel kuminsá paga su debenan bèk. No únikamente pa baha e rentelasten, pues e kantidat di interes ku bo tin ku paga, pasobra kòrda, mas altu e montante di bo debe, mas altu interes ku bo tin ku paga. Mas abou e montante di bo debe, mas abou interes ku bo tin ku paga. Ke menor e interes ku bo tin ku paga pa aña tambe ta bira ménos si bo kuminsá paga bo debe bèk. Anto ta sinti loke CFT ta bisa bo. Unu, pa baha bo schuldquote. Kiko ta bo schuldquote? Ke mende si Kòrsou tin un kantidat di 4.3 milyard na debe, anto Kòrsou ta produsí pa aña, laga nos bisa 5.6, 5.7, kisas hasta 5.9 milyard florin. Loke bo ta hasi ora ei ta e kantidat di debe, 4.3 milyard, repartí dor di bo Produkto Interno Bruto, pues e total ku tur hende riba e pais aki ta produsí i ta gana. Ta esei ta loke ku ta bo schuldquote. Anto asina bo ta kalkul'é. Anto nan ta bisa bo ta mas o ménos 72, 75%. E ta klopt, paso si mi kue mi calculator, Anto mi ta kohe mi calculator, si awe nos ta hopi visual, pues pa bo por comprende tambe. Si mi kohe mi calculator, ta mi calculator aki, anto mi bisa debe di Kòrsou ta 4.3 milyard, mi ta repartié, delen, dor di su Producto Interno Bruto ku ta igual tambe na su entrada nashonal. Bruto, ku ta laga nos bisa 5.7, es tei. Mal 100%, bo ta mira e kaba ongeveer un 75%. Tei. Pues ta esei ta bo schuldquote. Pues kuantu di bo produkshon ta bai eigenlijk na paga debe? 75%. Ke men pa kada florin ku Kòrsou ta produsí òf gana, tres dies plaka ta bai pa paga debe. Ta un dies plaka so bo ta keda kuné. Oh mes. Si ta realidat di pais. Ke men p'esei CFT ta bisa bo, bo mester paga bek. Bo tin likides awor aki, ta p'esei ta traha surplus. Bo kuminsá paga bek. Anto bo no ta siende. Ke men awor aki ku kos ta biniendo bon, bo tin ku traha dam warda awa pa kumpli ku bo kompromisonan, bo no ta siende. Bo ta siendo kos di bon bida. P'esei no ta kumbiní pueblo di Kòrsou. Sa un grupito. Sigur den esfera politico, pero no nos, pueblo. Sigur esunnan menos afortuna den nos pais. Bon, ok, dus, y ta esei loke nan ta bisa bo, de ruime liquiditeitspositie van het land, mirando cu bo tin likides awor aki, bo tin sèn, los, cash, cu ta broma cune, pero zou voldoende mogelijkheden moeten bieden ta ofresé bo sufisiente posibilidat pa hasi invershonnan ekonómiko rendabel pa bo por finansiá nan i na mes momento tambe kuminsá paga bo debe. Te ta bosan ta mira loke mi ta bisa bosan. Atei, anto CFT tambe ta mustra bo pa kuminsá riba e bono, e promé bono ku ta na kaminda pa vense awor aki te aki. Kuma mustra bo, 140 miyon ta vense binti binti sinku. Despues di sinku aña ku bo a fi'é, bo tin ku pag'é. Bo tin ku pag'é, su fecha ta vense. Ya, tenzij ku bo refinansiá, pero bo no sa kontra ki interes bo ta refinansiá. Pero en realidat abo no por keda refinansiá forever, pa semper. Pasobra tin un momento ku bo tin ku paga bo debenan, pasobra bo no ta skapa fe nan. Bo no ta skapa fe nan. Ya, bon, awor. Dus, i ta p'esei tambe e momento ei den e karta aki di shete di december, CFT ta bisa bo, ya, pa loke ta trata e prome nota van wijziging, nota di kambio ku el a haña, e tabata tin a base di artíkulo diesun di RFT konsehonan pa pa hasi kambio na e nota di kambio aki. Pues pa gobièrnu hasi. Kambionan na e nota di kambio aki promé ku ofresé na Staten, na Parlamento. Unu, ta na aki. Bo ta mira nan. Un te ku shete. Pues bin ku solushon pa ku Enia. Pa asina Hulanda por toetse. Pues husga ke ta bon si òf nò. Anto ku no ta surpasá e rentelastnorm. Pasobra bo tin ku baha bo interesnan òf kontra interes mas abou ku ta posibel. Dos, baha e reserva di 4 mion riba e di bon. Ku mi a bisa bo sa, ey, riba e di bon di 2023, ku 2023 a sera kuné, kita koe, nos no ta sinta e palabrashonnan, esei no ta e espíritu tampoko di e Rijkswet Financieel Toezicht, no ta den su espíritu. Tres, Bo tin ku bisa mi dikon, apesar ku e lòk no ta vigente ainda, dikon bo ta buta entrada a base di e license fee? Ya. Ki ora bo ta kere bo ta bai haña nan? Pasobra e lei nos den 2024 na januari ta bai kaba. E lei ainda no ta vigente. Bon, e di kuater, nan ta bisa bo tambe, Kita e loke ku bo ta spera for di CMC ei, kit'é for di presupuesto. Eigenlijk loke bo tin ku hasi ta tref een voorziening. Ke men di, bo tin ku bin ku un provishon. Pasobra esei hopi probablemente bo no ta hañ'é mas, òf parti di dje lo bo no hañ'é mas. Sigur en todo kaso awor aki riba término korto. Pasobra hopi tin ku pasa pa drecha situashon finansiero di CMC promé ku e estado por kuminsá paga bo bèk. Ke men bo tin ku traha provishon p'esei. Ke men provishon ke men di, ok, loke bo a kere ku lo bo a spera, bo no ta hia mas, ke men di ora ei ta igual na un provishon, un voorziening ku bo tin ku traha. Un sèn ku bo a kere ku lo bo haña, pero ku bo no haña. Ke men di bo tin ku sak'é otro kaminda. Ok, sinku, e korekshon tambe di inflashon muchu altu ku gobièrnu a usa, sigur riba e pòst produkto i servisionan, Bo tin ku ahust'é. Anto purba tambe di bin ku maneranan kon pa baha e pòst goederen en diensten, produkto i servisionan, ta muchu altu. Tambe den bo nota di kambio bo tin ku bin tambe ku e sifranan di e sektor kolektivo. Ya, òf bo mester bisa ki dia bo ta bin ku nan. Pues ku ta trata e rentelastnorm, bon nos mester kalkul'é kaba ora ki a base di indikashon brutu, kere sigur esunnan ku ta nan trabou mester por hasié, i tambe e sifranan di debe. Pues e debenan ku sektor kolektivo tin. I por ultimo di shete, nan ta bisa bo tambe evaluá E posibilidat pa paga e 140 miyon florin ku ta bai vense 2025 aki. Dus evaluer de totale likiditeitspositie, kuminsá tene kuenta kaba bo tin un posishon di likides ku ta bon, wanta sèn un banda pa kuminsá paga e debe ku ta bai vense ei, 140 miyon, otro aña. Pasobra despues dje, sinku aña despues, ta sigui, 2030, 2035, 2040, ke men debenan, bononan ku ta vense ku Kòrsou tin ku paga. Anto, yinka tur esakinan den un plan di mas aña. Ke men tur esei nan ta loke CFT a bisa bo, shete di desèmber, algu mas ku luna pasá, den momento ku nan a risibí e promé nota van wijziging. Esaki tabata e momento ku CFT tabata preokupá pa ku e proposishon di ene ku tabata tin na e momento ei, di 1.2 milyard. Hulanda lo tabata dispuesto na fia. Nos tin e dokumento tambe ku Hulanda ta bisa bo nos lo hasié tambe sin e tochi bo rentelaarsnorm. Ja, jammer. Esei no bai door mas. I tambe sin e mester pisa demasiado tambe riba bo schuldquote. Ya, nos lo no haña sa paso nos no bai asina leu. Bon, anto banda di esei tambe e echo ku 30 miyon tur aña, 30 aña largu, bo mester buta e 30 miyon aki na disposishon. Anto e ta butá den e nota van wijziging di kua CFT a duna su advies djes dos di januari, pues siman pasá. Djabièrnè, presisamente un siman pasá. Bon, kiko mas ta interesante? Até e liquiditeitssteunlening, sosten di likides, 911 mion, ku na e momento ku no tin aprobashon, interes kontra e kua ta refinansiá ta 5.1%. Entretantu, nan ta bai di akuerdo ku esei, pues esei a baha na 3.1. Ok. Entretantu, Kòrsou a presentá su proposishon di Ennia, sí, pa asina ba rentelastnormen, sí, loke nan a bisa kaba, òf rentelasten. Ok. Verder, ya, Hulanda ta, òf CFT ta papia over di e nota di kambio. Over di gastonan di personal structural tambe m'a tende over di dje. Aki nan ta un toelichting nan ta duna bo. Pues un splicacion di mas detaya pa bo comprende e situacion. Es cu ta wor bo ta tende di dje. Esun cu ta interesa den e documentonan aki by the way, consehonan di CFT, semper bai bo app mi tres bia seis dos cuatro cuatro dos bo ta haña nan. Via app di mi den pdf of si bo ke pa mi mail nan tambe mi por hacié. Bon, dus nan ta bisa bo kiko gobierno paga caba den 2023. 51 miyon. Den 2023 gobierno tin ku keda paga, 2024, 2025, 2026, 2027, 2027 ta yega te 94 miyon. Bo bai abou den e konseho aki den footnote, laga mi wak si bo ta mir'e teke. Mi ta span e pa bo. Bo ta mira kinan? De lasten, ei. Zwaar kon nos ta Spanje, dan mi ta bot'é mei mei. Teki. Na footnote 3. De lasten voor het toekennen van de indexering en trede begrote Curaçao, Kòrsou presupuestá den e ontwerpbegroting, OB aki ta omzetbelasting, OB aki ta ontwerpbegroting, sí, 2024 voor 2024 22 mion, 2025 39 mion, 2026, 54 mion, 2027, 67 mion. Sin konta e loke ku na 2023 aña pasá gobièrnu saka mas o ménos un 50, 51 mion kisas. Bon, ok. Dus, bo mes por a wak e. Ok, ook de overdrachten aan het bijzonder onderwijs stijgen als gevolg van de indexering. Yes. Dus het in de kuenta aki nan ta gelijkgestelden, ambtenaren en gelijkgestelden. Pues preocupacion di CFT, ja, esaki ta un derecho, ley den cra pa loke ta trata trahadornan. E ta duro. Eigenlijk den korte tambe bo no por bring'é pasó gobièrnu vris e kaba durante un periodo sigur kuater pa sinku aña yega momento ku bo tin ku paga. Asina simpel bo no por keda vris e forever tampoko. I CFT ta bisa bo, ya nos tin un pakete di pais, e pakete di pais ta papia netamente di baha gastu di personal. Resize e aparato gubernamental. Pakete di pais. Bo ke wak e? Bo ke wak e ultimo? Tege. Ami wak si mi tene. Tege. Esaki ta ultimo pakete di pais ya p'e aña aki prome kwartal. Un di januari te ku 31 di mart binti binti 31 di mart 2024. Atei. Ya, ku nos gobierno, nos primer minister bai di akuerdo kuné, huntu ku sekretario di estado ku ainda ta den funshon, gobierno demisionario di kabinet Rutte kuater, ku nos sa no ta bin bèk mas. Pues te aki, i aki den bo ta mira ku ya e reformanan ainda ta vigente, ku nos ta ehekutá nan manera mester ta di mes ta otro kos, pero Esaki ta reformanan ainda vigente den e pakete di pais. E pakete di pais tambe ta papia netamente ku bo tin ku resize Aparato gubernamental. Tegi, bou di tema B, Kosten en effectiviteit publieke sector. E documento aki mi a atende ampliamente 2021, 2022 comienzo. Tur e ocho temanan den e pakete di pais. Bon, ok. Dus, pues, idea ta pa baha gastu, resize aparato gubernamental, ahí banda ta subi gastu i tambe ta buta sèn èkstra pa buska 223 ambtenaar aserka. Sa nan mira, bo tin eigenlijk loke nos ta yama un kontroversia di esei. Ja. Bon, verder. Teken, vacature ruimte. 40 miyon tambe, de license fee, esei tambe mi a splika. Ok. Verder, CMC, tambe mi a splika. Esaki bo ta haña den aspecto toelichting dje karta. Mhm. An. Dotaties schommelfondsen. Mi ta kòrda ku mi a trat'é den e promé konseho di CFT, esun di un di sèptèmber, aki den nan, anteayera. CFT ta bin bèk aki den nan, pa loke ta trata e dotaties an het schommelfonds, pasobra e idea ta ku e loke ku gobièrnu ta kontribuí na schommelfondsnan aki mester baha i dado momento bira nulo. Pues e fondonan aki mes dado momento mester bai kubri e gastunan konserní. Pues e gobièrnu no tin estado pa tur aña buta treshen miyon òf treshen i sinku miyon, kisas hasta mas mes tambe den e fondonan aki. E realidat ta, esei si ta asina, bo pais ta envehesiendo mas i mas, ménos Bo forsa laboral ta paso bo anwas di hende nobo, hende yong, generashon nobo ta ménos. Bo tin ku tene kuenta di esaki tambe ku inmigrashon. Banda di esei tambe bo tin hopi hende ku ta traha den sirkuito informal den bo pais, ke men nan traha pretu, zwart. Nan no ta kontribuí ku e fondonan di prima sosial, nan ta kontribuí tambe ku kaha di gobièrnu den pago di impuesto, den forma di pago di belasting. Pero nan ta traha sí, pero nan no ta cooperá of nan no ta contribuí paso simplemente e persona aki no ta draai den circuito registrá legal, nan ta ilegal. Ya loke ku nos ta referí n'e indokumentadonan, me nos tin ku bai wak di e pais aki, nos e pais ta den eindelijk un situacion structural, un problema structural ku mester tambe di un solucion structural di mas aña kon bo ta bai atendé ku e problema aki. Ya. Dus, ku netamente den kuadro di e palabrashonnan den e pakete di pais ku mester evitá ku gobièrnu ta keda hasi esei. Ya, tegi. Ke men signifiká bo tin ku bai kobra mihó, ok, nos ta aplaudí tambe sigur awor ki intentonan di gobièrnu pa mehorá sistema di kobransa, no únikamente di impuesto pero tambe di e prima sosialnan aki, sigur. Pasobra e idea ta ku nos no por sera un buraku pa simplemente mal funshonamentu, mal sistema di kobransa òf eigentlik tambe pa un Sistema un problema structural cu gobierno en principio mester atende tambe door di tuma decision. Asina simpel. Ya, pa cu bo pais. So con cu bay bin, realidad ta cu nos mester tene si e sistema di seguro social Riba pia, pasobra si no aworó nos no tin e tipo di bida ku nos a kustumbrá, sigur ku loke trata kubri kubrimentu di entre otro gastunan médiko. Manera nos a bin ta konosé ku bo karchi di SVB, ya, di sigur mas ku 90% di e poblashon aki tin. Anto CFT ta di opinion ku nan no ta mira komo si fuera tin un sentido di urgensia pa hasi algu na esei. Tegi. Ya. Bon, verder. Pues nos ta yegando final di e karta, sobrá ta anekso i e loke ku nos a bisa den Kapitaaldienst. Kòrsou ta kere i ta spera ku e bono ku ta vense. Otro aña, 2025, Kòrsou ta bai un refinanciamentu p'e. Curaçao gaat uit van volledige herfinanciering van de obligatielening uit 2010 van 140 miljoen gulden die in 2025 afgelost moeten worden. Anto CFT ta bisa bo, no, dikon bo tin ku bai gamble riba esei? Tabata tin sufisiente sèn ora ki paga bo debenan. Bo tin sufisiente sèn pa paga bo debenan i tambe por basa invershon ekonómiko rendabel. Hasié. Bo sa ta mira bo? Ke men di nos problema ta ku esta ora nos tra di bon dam warda awa, nos no ke karga nos responsabilidat. Nos ta parse un pueblo ku ta kore pa responsabilidat. Nos ta kore. Esei ta falta di madurez. Mira, nos ta kore pa responsabilidat. Teke, Kòrsou te ku fin di sèptèmber 2023 tabata tin 291 mion florin likide, kèsh kèsh. Bo por bira paga bo debe di 140 mion awor aki. Awor awor aki, bo a sobra, bo ta sobra ainda 151 mion. Dikon bo ta hasié? Ah no, bo mester sa. Pastechi aki, pastechi aya. Sa no. Algu gordo. Campaña ta den curpa tambe. Pues populismo tambe tin cu un rol. Pero bo pais, ta nos pais aki. Ta esaki ta realidad, ta nos pais ta bay. Nos pais no por keda biba forever y pa semper den debe. No por. Sa kin ta por debe personal ku abo ke biba abo so den bo kas den debe esei ta bo eskoho. Pero si papia kina den un pais di 150,000 alma registrá, entre tanto ta menos 51 nan no registrá i nos futuro generashonnan. Esei ta realidat. Pues kuminsá paga, kuminsá paga bo debenan, kuminsá paga bo kuentanan. Ta kual èkta ta bisa bo tur luna bai pag'é, wèl bai paga esaki tambe no. Ya, bon. Dus, i ta esei ta loke ku CFT ta bisa bo tambe, het CFT verzoekt Curaçao al langer om inzicht te verschaffen in zijn liquiditeitsplanning op middellange termijn. Pasobra CFT tambe ke sa ke Curaçao ta bezig ku 221 miyon aki ku ta gasta nan ta bai gast'é na kos di bon bida òf nan ta bai us'é pa kosnan responsabel, zodat een integrale afweging kan worden gemaakt tussen de inzet van liquide middelen en het aantrekken van nieuwe leningen voor investeringen. Paso en aflossing, paso si bo tin sufisiente sèn, no tin nesesidat pa bolbe fia atrobe, pa bolbe refinansiá. Bo tin sufisiente sèn pa paga bo debenan, bo tin sufisiente sèn pa hasi invershonnan. Bo ta sobra mas tantu sèn pa invertí ku bo mes a presupuestá Riba presupuesto 2024. Kiko ta bo problema? Splika mi. Kiko ta bo problema? Politica. Bon, juist. Problemanan, ya, personal, partidista, ageno ku no ta interes general di pueblo. So nada otro no por yega n'e komo konklushon. Bon, esaki ta e fin di e karta, anekso, ku mester mira. Mira e presupuesto aki. Bo ta mira awor den e karta aki, den e karta anterior di CFT, na e momentonan ei, 1 di sèptèmber 2023, esaki tabata e entradanan riba e presupuesto 2024. Mira aki, gewone dienst, 1.842 miljard florin, 1.842 miljard florin tantu baten komo lasten. Riba bo gewone dienst, anto riba bo kapitaaldienst tambe tabata den balansa 177 miyon. Awor aki, despues di nota van wijziging bo ta mira baten a subi, juist, el a bai 1.934 miljard florin, di kua na impuesto belasting ta bai kobra 1.671 miljard florin, anto belasting ta menos 1.902 miljard florin, loke ta bon. Ke mende si ta bon e presupuesto di pais Kòrsou? Kòrsou si ta bon na fin di 2024 mester sera ku un surplus minimo di 32 miyon florin, sin konta sèn ku bo tin na likides fri kaba. Ya, ke men bo tin di bon, pero di otro banda bo kapitaaldienst si ta den problema. Pasobra dikon? Mira, bo kapitaaldienst, ke men di e 32 miyon ei di bon riba bo gewone dienst ta pa kubri netamente e defisit aki riba bo kapitaaldienst di mas o menos 33 miyon afgerond. Anto riba bo presupuesto den balansa. Mira ke? Pasó, uitgaven, investeringen, Gobierno di dia di invertí 133 mion den e pais. Tin sèn pa hasié awor aki. Hasié. De CFT ta bisa bo tin 291 mion likides. Cash, cash. Hasié. Invertí den e pais pa kos sigui lora pa tur hende, no pa un grupo so. Mira aki? Ok, bon. Dus, esei, ora yega, bon, dos minuut riba ora, nos bon wak, nos ta pasa dor di esaki. Esaki nan mas spliká bo nan. License fee, 40 mion, si, e verwachte overschot, gobierno tira mas 14 mion, 25 mion Dividenduitkering en baten uit het speelvergunningensrecht voor de exploitatie van casino's. Oké. Mester tambe gobierno ta spera di aña. Y mas impuesto, cobranza, 74 mion. Awe ta djabièrnè, director ta djis permití mi bai un par di minuut, un par di minuut mas. Anto era ei pa nos kaba. Ya, anto nos tene total. Ta ki? T'esaki ta e subida di entradanan extra kompará ku 2023. Ya, e 1.934 milyard den 2024 kompará ku e 1.767 milyard florin aña pasá, 2023, e diferensia ta 167 miyon florin. E ta bai repartí na esakinan, 74 miyon èkstra na belasting, mas impuesto, 25 miyon kasinonan i dividendo, 40 miyon license fee ku lòk, laga nos spera ku lòk ta bin na tempu p'esei, i tambe eigenlijk e tiramento di man di 14 miyon. Ja. Dus. I bo ta mira tambe impuestonan, kobransa ta keda subi, loke ta bon. Pero di otro banda hinka esei bek si den forma di inflashon den pais, den pueblo. Ok, verder. Tambe nos a splika lasten, tambe nos a splika personeelslasten, postoverdracht, overdracht, transakshonnan, seis mion, overdrachten, si, nos ke sa na unda, na ken. Rentelasten, interes ku a subi 47 mion esei ta den kuadro di refinanciamentu. Ya, e bo ta mira lasten per saldo 60 miljoen meer den 2024 kompará ku 2000. Òf en todo kaso den nota di kambio, promé nota di kambio 2024 kompará ku e presupuesto original, e konsepto, promé konsepto, 60 mion el a subi lasten. I esaki nan ta mustra bo kon nan unda ta bai. Laatste stijging. 156 mion mas tantu. Yes. Tei. Ya. 1.902 milyard den 2024 kompará ku 1.746 milyard den 2023. Personal, VKB's, personal, verbruik goederen en diensten, interes mas altu, Anto, hogere subsidies en overdrachten, loke ta bon, pero nos ke sa si e subsidio ta pa ken, anto ta yega realmente pa e metanan pa kua e ta destiná. No ta kos ku ta bai den sakunan ageno. Ya, bon. Mi ta kere sobrá, si bo ke, bo mes por App mi, mi ta manda bo nan of bo ta subi tambe. No ta tur TC riba e website di CFT tambe lo bo haña. I bo mes por download nan. Yes. Bon. Bueno, ora mi a yega en todo caso pa. awe akinan na e konseho aki di shete di desèmber tabata nuebe página mas largu ku esun anterior di un di sèptèmber, si bateria ta den kaba. I mañan ku Dios ke nos ta ban atendé esaki di diesdos di yanüari ariba ariba, paso eigenlijk no direktamente ku presupuesto pero enia solushon di enia ta hinká den presupuesto si ke men e ta atendé indirektamente ku presupuesto un tópiko asina importante mi ta djis pasa ariba riba riba dje. No, esaki no tin mester. Anto e rei pa poko poko pero sigur ora mi kabi pasa lié dor di esaki, mi pasa dor di e konklushonnan di e Konseho di Raad van Advies. Ya, boso a mira e dokumento di Raad van Advies aki, 22 página.